satu buah dada ayam. Ini ayam udah akhir aja, ayam udah mati. Kebetulan pas ada ayam mati, jadi aku pakai. Biasanya lebih bagus dan harganya cukup murah. Oke, mari kita tunggu selama 1 jam kurang lebih. Oke, ini udah masak 1 jam, baru kita angkat. Kalau kalian suka dengan channel ini, jangan lupa klik subscribe. Karena subscribe itu gratis. Selamat menonton. Assalamualaikum, ini Om Anjar. Bahan-bahan yang diperlukan: telur bebek 2 butir, madu rasa 1, susu denko 1 saset. Ini lemak kuda sedikit aja sini. Ini tetes dari Anjar Essence Oil. Ini pemakaian yang kuning minimal 10 tetes, dan ini minimal 3 tetes yang cepat. Tapi kalau istilahnya ikan mau ikan besar, 10 tetes dibanding 20 tetes yang kuning. Oke, mari kita lanjut. Pertama-tama kita masukkan untuk telurnya. Oke, ini telurnya untuk butir tadi, untuk diambilkan kuningnya aja ya. Ini yang kuning telur 2 tadi ya, udah dihaluskan, baru masukkan madu rasa. Kales campur, baru dimasukkan untuk lemak kudanya. Oke, segitu aja udah cukup. Aduk sampai kalis. Baru habis udah kalis, masukkan untuk susu denkonya 1 saset. Oke, dicampur aduk lagi. Sampai merata betul. Habis itu baru untuk tadi ayam-ayam disuwir tadi masuk semua. Oke, nah itu tadi yang dada 1 ayam tadi kan, yang udah dikukus, disuwir-suwir. Mau nyuwirnya mau pakai garpu bisa, untuk pakai tangan bisa, yang penting tersuwir panjang-panjang, halus macam benang. Nah, ini hampir jadi. Baru masukkan untuk esennya. Untuk yang
ini yang untuk pengumpulnya, ambil untuk 10 tetes saja. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oke, baru yang untuk yang hitamnya, untuk esennya kita ambil 5 tetes. Oke ya. 1 2 3 4 5. Oke. Wih, harumannya, wanginya. Ini rekomendasi dari Om Anjar Essence Oil. Nanti untuk sebagai pengerasnya, untuk sikat aja pakai Indomie blender aja. Ini Indomie yang sudah di blender. Ya, keras sedikit aja, jangan banyak-banyak, nanti banyak-banyak kekerasan. Ya, kira-kira untuk setengah sendok, kira-kira aja. Sudah ada 1. Kalau kurang keras bisa ditambah balik. Tapi nanti ini sampai di tempat untuk empang udah keras kali nih, udah enak. Jadi cara pemasangannya nanti di mata kail dibikin bulat-bulat, nanti di dalam air dia intinya untuk mecah, bongkar semuanya, ikan pada ngumpul. Dan alhamdulillah sering kali podium untuk ini. Dan maaf Om Anjar, ini baru terkirim karena ini ada kesibukan, dan ini baru bisa untuk mengolah, untuk main, untuk yang kesekian kalinya. Oke, terima kasih. Ini udah oke. Nah, udah siap untuk dipakai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.